Salut l'univers et bienvenue dans le monde selon Carl. Je suis syntonisé au 98,5 FM avec Isabelle Crête. 16h15 minutes et 15 secondes. Qu'est-ce qui est important? Avec ce recours-là, c'est le nombre de personnes que ça vise. Ben oui, c'est sûr! Ben regarde, le recours collectif, t'as entendu, pour le procès international de François Legault, Isabelle Rachetée, Trudeau, Sophie Grégoire, de Joe Biden et de Jill Biden, d'Anthony Fauci, de Theresa Tam, de Caroline Quash, de Dr. Horacio Arruda, ainsi que Daniel McCann, ainsi que Carl Weiss, Dessert, Marquis, Olivier Bernard, qui d'autre? Dessert, Weiss, Alain Papocar, puis qui y avait d'autres aussi, il me semble. Emmanuel Macron, Régine Macron, Olivier Véran, Valérie Plante, Régis Labaume, Bruno Marchand, ainsi que tous les autres élus, Xi Jinping, Kim Jong-un, Vladimir Poutine et Volodymyr Zelensky, entre autres Netanyahou et Abbas, pour leur crime de guerre, crime contre l'écologie, crime contre l'humanité, c'est-à-dire d'une séquestration un vendredi 13 mars 2020, et a conduit à la suite de cela, un port de masque obligatoire, sinon sous peine d'amende, puis d'autres pays, sous peine d'emprisonnement, si tu portes pas un masque, puis si t'es pas vacciné, c'est encore pire. Fait que vaccination massive, le tout étant très liberticide, illégal, et c'était pas fondé. Fait que c'était ce genre de recours-là qu'on te demandait. Pas parce que Ticketmaster a crossé le système puis qu'il t'arrive pas les mêmes taxes parce que t'as choisi un billet qui vaut 2500$ pour un seul billet pour être dans le parterre puis même pas assis. Accusé d'espionnage. Hein? Comment la Russie en était venue Ah à ouais? de telles accusations? Qu'est-ce qu'on leur reprochait exactement? Je pense. Moi je pense que Chris, que c'était donc évident que Vladimir Poutine, Volodymyr Zelensky, Xi Jinping et Kim Jong-un, Netanyahou et tout le et qui font quoi? De l'ingérence, pas juste politique, qui font de l'ingérence et de l'espionnage industriel. On s'en qu'à Hydro-Québec, avec sa bière, puis avec Sophie Brochu, on avait justement un envoyé chinois. Puis vous l'avez considéré pointé du doigt, parce que probablement il voulait pas porter de masque et être vacciné. C'était bien plus facile. Vous l'avez dit, c'est lui, notre comploteur, c'est lui, notre espion, industriel, Ah! Belle bande d'épais. Poursuivre la libération. Vous êtes vraiment... Ouais, c'est ça. Hein? Poursuivre la libération. Chris, que vous avez pas suivi la même partie, hein? C'est le cas de le dire, hein? La partie d'échec mondial, vous l'avez pas compris. Voir si des électeurs, Chris, ont accepté, en tout cas, moi j'ai vu plutôt des Québécois, des Québécoises, des Canadiens, des Canadiens, des Américains, des Américaines, ainsi que même des Camerounais et des Camerounaises, ainsi que des Péruviens et des Péruviennes dans chacun de leurs pays, critiquer, marcher, etc., faire tout ce qu'ils voulaient. Ils ont même allé jusqu'à des manifestations, c'était bon ben nombre pour dire la même affaire. On arrête les frais, là. On vous arrête, là. Vous déconnez avec notre vie, juste déjà en partant pour essayer de nous faire tellement à croire que Chris, qu'il faut qu'on porte un masque, un couvre-visage, être vacciné, d'avoir le QR barcode en plus, une bebelle électrique pour essayer de nous identifier. Voyons, ça ne tient pas du sens, ce que des milliards de personnes ont fait, puis ce que je voyais tout le temps avec comme Lucie Laurier, Jean-Marie Bigard, ainsi que François Maléga, ou autres, ou Gloriane Bray, ou encore Fabrice Divisio, de dire que, regarde, ça ne tient pas de sens ce que vous pensez. On est à 1675 jours depuis que Pascal Nadeau avait dit, le 1er janvier 2020, comme de quoi qu'il y avait 102 morts à Wuhan d'une population de 11 millions, semble-t-il. En prison il y a pas longtemps. Oui, c'est ça, vous méritez la prison longtemps. Ou vous me devez 100 milliards de dollars pour toutes vos conneries. Son quotidien? Son quotidien, Chris, c'est pas compliqué. Il est comme Joe Biden.
Sleepy Joe! 420. 420. The break. La pause. François Legault, Isabelle Brèche-Tétotos avec Grégoire, entre autres. Vous avez du cabochon asti dans la fonction publique en esti depuis vendredi 13 mars 2020. Moi, quand je suis K-A-R-L-B-R-O-C-H, je suis ma mère Denise Vigneault, D-E-N-Y-S-E-V-I-G-N-E-U-L-D. Je fais l'achat de mon certificat de naissance. Mais Hermel Ramaison, le directeur de l'État civil, il travaille au cabochon, il ne sait pas travailler. Qui travaille de la maison ou qui travaille du bureau, je m'en calisse. Qui travaille même à l'intérieur de sa voiture, je m'en tabarnak. Mais sacrément, ce gars-là ne sait pas travailler. Pas plus que Mélanie Gagné-Gagnon, Mélanie Gagné-Gagnon, ou encore Jacques Goulet, Raymond Arsenault, Renaud Bernier, David Gendreau, Rodrigue, Joanne Michel, Daniel Gauthier, Daphné Cassidy, Léonard Akoulamate, Patrice Sagiro, Guylaine Carpentier, Daniel Côté, Priscilla Desroches, Mylène Bachy, Nathalie Caro. Ça, c'est crissement pas travaillé. Ça manque de discernement. C'est impoli de dire à moi ou à sûrement d'autres que monsieur n'est pas rejoignable. Au contraire, Chris, regarde, monsieur est imputable de un, puis Chris est rejoignable. C'est pas Dieu en personne, c'est pas diable en personne, puis c'est même pas un ange en personne. Fait que, il se doit d'être dérangé. Quand on demande à parler à une telle personne, tu donnes la personne. Tu t'arranges pas pour essayer de, je ne sais pour quelle raison, de faire « Ah ben non, mon petit devoir de travailleur insignifiant, de technicien au directeur de l'État civil. Moi, ma job, c'est de... Non, je peux pas, non, vous pouvez pas, non, il est pas rejoignable. Non, regarde. S'il est pas rejoignable, c'est à toi de faire la job comme il faut. Ça s'appelle, tu me corriges son erreur. Ses erreurs, pour être exact. OK? Parce que c'est pas C, c'est pas I, puis c'est pas AU. OK? Ça, c'est rien qu'un début. Vous êtes de la honte. La honte de la société québécoise, Chris. Qui vont le répéter. Le répéter. Nous avons au Canada notre expérience récente avec la Chine. Avec la Chine, quoi? Qu'est-ce qu'il y a chez Jinping? Vous n'êtes pas capable de dire en pleine face, tabarnak, ton esti de masque, tabarnak. Viens me le dire encore chez Jinping, comme j'ai dit à Raki, comme j'ai dit même à Georges Saint-Pierre. Moi, vous collez ici mon poing entre les deux yeux, tabarnak. Vous allez comprendre en esti que ça fonctionne pas. Puis que c'est dangereux. C'est écrit même asti sur le manuel d'instruction, le manuel d'utilisation. Pour le masque 3MN95 de construction, noir sur blanc. Toute mauvaise manipulation du masque peut entraîner des problèmes de santé et ou la mort. J'arrive pas à comprendre pourquoi vous avez insisté. Ah, c'est sûr. Regarde, Chris, c'était pas compliqué à comprendre, là. Hein? Ça fait mousser, hostie, j'ai rien à faire. Beau Pfizer, beau AstraZeneca, beau Sputnik, je sais pas quoi on va dire, on va l'appeler de même le vaccin Bruce Lee, tu sais. Ah, si vous étiez bien. C'est à partir de Côte-Saint-Luc, Pont-Samuel, le Champlain, à Their croissants are priced at $6 for only $7. Only $7. Oh, que c'est trop cher. $5. Fixe tes fucking prix. Hein? Comme avec Hydro-Québec. Une scène kilowattheure. Hein, Sabia? Comme avec, pour le passage de l'autobus, la STM ou encore autre, hein? Valérie Plante, Willow Archat et Régis Laborde. C'est pas compliqué. $1 le passage, pas $4, pas... les 250 grammes de fromage en grains, quand même qu'il soit celui de la fromagerie Le Maire sur le bord de la veine. Ah, que j'arrive. Ah, que je suis hot. Ah, si, moi, regarde, moi, je suis.
Ben, c'est le 250 grammes est à 1,50$ et les croustilles à 1,25$ pour le 250 grammes. Pour ce qui est de 250 ml de Coke, de 500 ml, de 750 ml, de litres de 2 litres et demi, de 5 litres, ça reste 50 cents le prix du litre de tous les liquides. Donc, de ton OSK, de ton essence à un seul indice d'octane, ainsi que du diesel, ainsi que de l'éthanol à 100%, qu'on sait très bien qu'ils peuvent aller dans les deux, mais que les deux ne peuvent pas aller dans les deux. Le diesel ne peut pas aller dans l'essence, puis l'essence ne peut pas aller dans le diesel, mais à coup que le tout est vide de ces deux-là, c'est pas un problème de prendre de 100% de l'éthanol. Puis pour d'autres, Chris, ça a l'air que il y en a qui sont capables de prendre de l'huile à friture usagée, usée, qu'on filtre comme il faut, puis que finalement, moteur à diesel, il y en a qui sont capables de se faire une Volkswagen Rabbit ou encore Golf avec un réservoir d'huile à friteuse usagée, puis que ça fait partir le moteur. Évidemment, le gars l'avait dit. Ça, c'est tellement loin, là, c'est ce que je vous dis là. Puis ça a vraiment passé à TVA. Puis c'était qui? C'était pas Antoine Joubert, me semble, qui l'avait interviewé. C'était pas non plus Denis Lévesque, mais c'est très sérieux, il y avait quelqu'un qui avait interviewé. Puis je pense que c'était dans le cadre... Ouais, je pense que c'était même à Salut Bonjour. Puis c'est pas Gino Chinois, puis c'était pas non plus quand même Guy Mongrain, puis c'était pas non plus Benoît, mais il y avait puis à l'extérieur, ils ont réussi. Le gars, c'était... Je pense qu'il était algérien, médecin. Puis il dit, puis ça remonte à vraiment loin, là, bien avant vendredi 13 mars 2020, là. Le gars avait fait des recherches sur le net. Il s'était rendu compte qu'il n'y avait rien à faire. Le putain de moteur diesel, tu peux prendre de tout. Assez que, encore beaucoup plus loin, mon ami Denis, il me l'avait déjà dit. Il dit, ça a l'air qu'il n'y a rien à faire. Les gens avec les moteurs diesel, à une certaine époque, plus à l'arrière encore, donc mettons dans les années 80, etc., il disait que comme il y avait la guerre des prix entre le mazout pour l'huile à chauffage versus déjà le diesel pour les voitures à diesel, prix pour prix à un moment donné, sachant que, oups, regardons ça, le diesel est trop cher. Ah, regardons ça, il y a des gens assez intelligents, se prenaient de son huile à chauffage chez eux. On rappelle notre voiture à diesel. Merci, bonsoir, puis on continue. Mais le gars que je vous dis, le gars, c'est un médecin, puis il l'a dit. J'ai fait mes petites recherches, c'est juste que, comme il disait, je suis chanceux, j'ai des membres de la famille ou des amis qui ont justement un restaurant qui utilise des friteuses, puis il dit, je récupère l'huile à friteuse d'eux, puis je m'en fais, ça reste de l'huile, mais ça reste quand même de l'huile pour conduire sa voiture. Puis je pense que c'était peut-être pas la Rabbit, c'était peut-être la Golf, c'était peut-être même la Jetta, mais je sais que c'était une Volkswagen. Puis le gars, il avait vraiment, par exemple, qui disait, j'ai un seul petit problème, je garde quand même mon réservoir à diesel. Parce que ce qu'il disait, il dit, c'est pas assez, même s'il aurait rajouté, mettons, des indices de je sais pas trop quoi, d'octane, mettons, un autre additif pour que ça brûle vraiment, c'est qu'au départ, il disait, ça, c'est plus compliqué. Puis surtout en hiver. Puis ça, c'était l'autre particularité. Il dit l'hiver, c'est plus compliqué, il faut que je trouve de quoi pour que ça gèle. Parce que de l'huile de friture, je sais de ce que je parle, j'ai travaillé chez Burgery, c'est quoi de dire en hiver, ça pogne en moiton, ça gèle, ça devient dur, quasiment comme la glace, façon de parler. Mais du moins, la composition n'est pas pareille. Fait qu'il disait, je suis obligé de garder mon réservoir quand même, de le remplir à une certaine quantité, son réservoir. À la limite, il est rempli au complet son réservoir pour le vrai de la voiture originale au diesel. Sauf que c'est que pour le départ. Fait qu'il part le moteur, boum, mettons une minute plus tard, c'est quoi de dire, ça casse l'air des cockpits testis de n'importe quel avion qu'on connaît, puis mettons dans les films de Star Trek et autres, là, mais bref, il y a juste 2 boutons qui fait juste comme, ok, regarde, on switch de réservoir, puis là, il pompe, le réservoir pompe dans l'huile après 1 minute, puis là, c'est l'huile à friture qui fait fonctionner le moteur.
ça dépend de tes Intéressant, artistes. Mais dans le cas de Taylor Swift, il y a beaucoup de ses fans qui n'ont pas les moyens et qui n'ont pas l'opportunité de rester. Ta gueule! C'est une 16h30 minutes. Regarde. Fuck off avec cette petite allusion-là. Madonna, ça a toujours été cher. Céline Dion, ça a toujours été cher. Regarde, il n'y a pas personne. Moi, je m'excuse, là. Regarde, c'est une niaiserie de dire, les gens n'ont pas les moyens. Fuck! Il y a des gens qui ont les moyens, puis d'autres qui n'ont pas. Ça, c'est clair. Ça aura toujours été. Regarde, c'est complètement ridicule de dire ça. Il y a des fans de Taylor Swift qui n'ont pas les moyens. Blague à part, je suis fan fini de Metallica. Entre autres, Metallica, mais c'était pas lui, je voulais dire. Pink Floyd. Pink Floyd qui est arrivé, je pense, en 93 ou 92 avec l'album Division Bell, je pense, puis il reste à tourner. C'était 3 jours au stade olympique. Là, U2 vient, même affaire. Une de mes amies, Colis, s'est demandé si elle a les moyens. Carole, elle n'a pas les moyens, tant qu'à moi, mais elle a réussi à aller trouver les moyens. Puis elle se fait 2 soirs avec tabarnak à l'ancien hippodrome de Montréal. C'est clair que c'est une facture qui vaut... Chris, je sais pas, là. Vous décollez tellement. Elle n'a pas demandé d'être backstage, comme on dit, puis avoir la passe VIP, mais... Regarde. Il en reste pas moins que pour 2 soirs, c'est clair que ça tourne autour pour juste elle. C'est sûr, c'est quasiment 500$. Vous demandez des prix à la con! Que ce soit à Montréal, que ce soit à Québec, que ce soit ailleurs au Québec, que ce soit au Canada, que ce soit aux États-Unis, quand que vous voyagez, quand même que tu te rendras encore à Tokyo, à Céline Dion, tu vas demander un prix à la con. Déjà c'est assez con que tu aies eu 200 000 de trop. C'était quoi d'avoir juste 2,5 millions? Tant qu'à moi, t'aurais eu un seul et unique putain de million. Tant qu'à moi, on va continuer, on va aller plus bas que dans ta cassure, tabarnak. Performance, c'est quoi? T'as chanté une chanson, Carlis? Je sais pas. J'ai pas suivi à part de savoir que c'était Les Malamour, là. Que ça aurait dû être Zaz ou quelqu'un autre artiste, là, Patricia Cass, mettons, là. Hein? Parce que t'es pas... Hostie, moi, c'est ce qui m'écoeure de voir les Olympiques, même la France, je trouve que, gars, Emmanuel Macron, j'arrive même pas à comprendre comment ça se fait, t'as pas une fierté française. Sont où tes Français? T'as fait, hostie, du tour du flambeau, tabarnak, avec des artistes, hostie, extérieurs. J'ai rien contre et j'ai rien pour Snoop Dogg. Je veux dire, c'est un artiste que je connais depuis très longtemps, dans le sens qu'on connaît son nom. Non. Je sais que c'est un rappeur, mais curieusement, j'ai rarement... C'est quoi je dis? Lui, j'ai pas de problème. L'artiste, tant tout, rien. Mais bon, je suis pas capable d'accrocher sur son rap. Je vais accrocher sur le rap de ben d'autres monde, mais Snoop Dogg, je n'accroche pas. Mais je me rends compte que ben du monde s'accroche. Sauf que c'est quoi l'idée, Chris? C'est un Américain. Pas de fierté. À ce compte-là, entre Snoop Dogg, je m'excuse, mais Philippe Cordellero a été plus du genre. Hein? Puis quand même que Philippe Cordellero le connaissant, il a déjà imité Rusty Rocky, le personnage de Sylvester Stallone, pour justement l'après-show d'une année de compétition, ou pas d'une année de compétition, mais une fin de semaine de compétition. Je n'ai jamais su si c'était les Olympiques ou autre, ou le championnat du monde, mais de patinage artistique. Mais bon, monsieur s'amuse à imiter Rocky sur la glace. Il part des estrades, puis ça va sur la glace. Ben, je suis convaincu que Collis, il est assez bon danseur sur la glace, qu'il doit être quand même capable de faire la même chose que Snoop Dogg, avec le flambeau. Comme si j'ai rien contre le gars, là. Snoop Dogg, là, c'est sûr que ça doit être un super bon artiste, là, pour bien du monde. Mais ça reste un Américain. C'est pas un Français. Fait que vous avez préféré, là, toutes sortes d'autres mondes, en pensant même à l'étranger, au lieu de penser à vous. Puis quand même le vous, il y avait, dans le vous, il y avait, oui, il y en a un qui était homosexuel, puis il y en a un, il y a un Français qui a viré comme l'Américain Bruce Jenner, puis il s'est transformé. Sauf que, internationalement parlant, là, j'arrive pas à comprendre la dynamique puis la dimension suivante sur des gens à travers la planète Terre qui ont vraiment des problèmes de serre. De pas savoir que Callis...
T'arrives même à un âge très tardif comme Bruce Jenner, tu d'un coup, là, toi, là, bang! Ça fait pas ton affaire, là. T'es une femme. Oh, calice! J'ai un problème solide. Est-ce que tu as le droit à ton existence, oui ou non? Ça, mais c'est au niveau compétitif, je m'excuse, t'as 2 solutions. Il n'y en a pas d'autres. Il n'y en a pas 50 000. C'est ou bien tu compétitionnes comme d'habitude, c'est-à-dire, regarde, j'ai beau m'appeler finalement Caitlyn Jenner, j'ai beau être une femme, mais tu n'auras pas le choix. Tu vas compétitionner avec les hommes. Parce que tu étais tout à fait, et de toute évidence, un homme avant. Tu as toute la structure d'un homme. Quand bien que tu me dises que tu as posé des seins, en reste pas moins la musculation, la musculature, etc. de ton corps, Bruce Jenner, ça reste un homme. Puis la puissance est toute là versus une autre personne à côté qui est une femme réelle, qui probablement, malgré qu'elle a la même grandeur que toi, elle va rester musculairement parlant toujours plus faible. C'est une dynamique plate, mais c'est comme ça. Donc, c'est où tu t'en vas là, ou, c'est quoi de dire, vous compétitionnez entre vous. Ça veut dire que si un autre calice de gars, il faut dire catégorie ex-homme ou catégorie nouvelle femme, je sais pas comment que vous voulez l'appeler. Appelez-les tout simplement aussi simple que transgenre, comme vous dites. Bon ben, catégorie transgenre, soyez entre vous autres. Regarde, c'est pas compliqué. Ça veut dire que, autant comme une femme qui a tout d'un coup, c'est une athlète, puis qu'elle décide qu'elle avec, elle chante, puis elle dit « je suis un homme », ben c'est la même dynamique. C'est au bedon avoir compétitionné avec les femmes, même si elle a le statut d'homme, mais au-delà de ça, sinon, ben donnez-y, écoute, la compétition justement entre d'autres femmes, c'est-à-dire qui se sont transformées en hommes, puis Chris, regarde, ça sera les transgenres hommes, mais ça reste entre eux. Pas compétitionner, calice, esti. Regarde, il n'est pas question que moi-même, sacrément, j'ai en face de moi, même si j'ai la même grandeur, même poids, tout le kit, puis que c'est, mettons, une compétition de boxe ou de lutte ou de karaté ou de judo, ben je m'excuse, là, tabarnak, là, je sais que c'est une femme en avant de moi, elle va avoir ma grandeur, je suis sûr qu'elle ne réussira jamais à avoir le poids que j'ai, puis probablement jamais la même musculation. Fait que, gars, ça en est d'un ridicule, ça, que de voir, de un, dans les comités internationaux, parce que c'est sûr, tout est dépendant d'un de l'autre. Je veux dire, les championnats du monde, c'est une chose, mettons, les Commonwealth, c'est une chose, les scies de Panaméricaine, c'est une autre chose, puis bon, effectivement, là, présentement, les Jeux olympiques, ben les Olympiques, le comité international olympique, c'est une autre chose. Mais comme autant vous avez entendu parler de la FIFA, comme blablabla. Regarde, faites-les, Chris, la catégorie transgenre à côté, là. Ça finit là. Arrêtez, par exemple, de nous prendre pour des putains d'idiots, puis de voir que, Chris, vous voulez compétitionner, puis quand ça s'est fait, là. Ça s'est fait, là. T'es pas capable de vouloir, des fois, débattre de cette polémique-là. Non, tu préfères continuer à plancher sur d'autres petits crises de sans dessin, de polémiques inintéressantes avec des questions existentielles insignifiantes. Elles seront toutes recyclées. Tout recycler mon œil. vous dit merci et vous souhaite un bel été. Ben oui, consigne action. Du coup, créez des dossiers inclus. Arrête, Crave et tout ça inclus. Pip, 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 chez Rogers. Non, belle, ou je sais plus, on s'en calisse. Il est 16h38 minutes. C'était 420. 420 de break. La pause. Avec Carl Brochu pour le 1675e jour de tout. T-O-U-X. Et François Legault, ben, tu me dois 100 millions de dollars pour ton jet de tout. À la prochaine chicane. François Legault.